Sanja kaham, Juliana Bograna ni khulmu farjawo. Sang jotono saimano, je sang bagi pem lukjak ka. O pem lukjak mano, idingino sang paine atai starigo. Bograni je kok banyo, sang onoson tongnai, aba thiasak sang saya ni tongnai. Jesin mantai maya sak sang bubarano logirnan bagai khazan takute bokusono ang koyo nor jotono message makana bugaran message jesang bus jortui hemuk jagai tini sangno tikai lama kasar khiklai kalangmani amono sang kitinginyo haine atai sereng siming hatai kotoro sang saya ni yawi je parisak tongnai nangkai chini pranphan chositun tobo chini manthai chung jeskom mana sinai nangkai chung je parisak thias thina nangkai thiban thasinai tobo chini manthai no chungtai bubete phang bujag chungtai tonglia boran message kaisono bubara se chin bagai thiasak chin bagai saya ni yawi aro chongai baksa tongnai ni saungkai phaiti takuktai bukuksong chini phainai generation ni bagai chin busaputi rong bagai sing mungsa sukpano Indian government thani sing segei tabu sani to manlia tab sing mas seksinai o sektini thiasak sing logi ruwei bubagarano sing just kapano chino je manthai sokteno sing saksit khang nangnai naga thina naga thinai je bugara saiton bin message belekheno kulijak mianor joton ubai khana bugara hai borok ninani bagai tabu kabai je songram khaitong je choba khaitong o choba sudu bin bagaiya chini nini ani busani bagai chini thinangni bagai bo khlaitong chin thinangno chung judi mathanani nangkhai omon paithak chini chobangna nangnai bugarano chung saisung bonom tiki toni manglak sak saya ekbar sori saya tudi phano se chin bagu basu khlai tongkai nung ang bo chung khlainani kaisi kortobbo nang khlaya kai te sab khlainai bin bagai bo bin bagai kun mungsa sanya bo bar saijung bin je tongmo ben bo pusugi alai je bara फेसन बागै आमो जबा खलाइतों निनियानि चिनि तिफ्रासानि थिनांनि बागै फादि ताकुते बुकसं अरो गजा कुफुर गख्रां कर्म हनियावै तिफ्रासानि थिनांनि बागै निनानि थिनांनि बागै जबा खाइतिनि जतन लगिर दिनि आं कबुकजावो हानि बागै ताकुते बुकसं प्लीज नरो नेरुमाइन तां सिदि के ब्रड माइनो फाइसिदि ताम खलाइके चिनि बसाबुति रंनि थिनां सनानाय आमनो काहां बसियो ta phang lukjak sidi phaidi o 28 tarigo o chinje strike yakha chinje onason tongna nai mani thiasak je chung tongna ni kogr mani amon khlainai oro norno logi sanman karon kai bugana no chung saisung toni maya bugana saisung toni maya bagino nongno logi masan bugara sini baga as khlai tong kai chin baga se kortobo chung bono logirnani asung nong situn bugara aiglok thun Tiprasa ayuklukton hambai.